Maioria labarik sira ne'ebé fa'an sasán iha dalan ninin iha sidade laran, tanba família mak la iha responsabilidade. Kuarta-feira, loron 4 fulan Setembru tinan 2024, Instituisaun Nasionál Defeza ba Direitu Labarik, Instituisaun Públiku, INDDICA IP, realiza konferénsia imprensa iha edifísiu Caicoli, Dili. Prezidente INDDICA, Dinora Granadeiro, informa, tuir observasaun INDDICA nian ba kondisaun labarik sira ne'ebé durante ne'e fa'an sasán iha dalan ninin, enkuantu sira-nia inan-aman ho kondisaun saúde di'ak hakmatek, maibé husik ki'ikoan oan sira bá fa'an iha dalan ninin. Portantu, bazeia ba Lei Traballu, Kódigu Laborál, artigu 66/69 ho artigu 67 iha lei ne'e, sita kona-ba protesaun espesiál sira no direitu sira seluk tan. Utiliza labarik sira no sira hakmatek iha uma, tanba ne'e maka situasaun ida-ne'e ladún di'ak. Ita mós haree fali ba Lei Traballu nian, Kódigu Laborál, artigu 66 to'o 69, no mós artigu 67, iha lei ne'e sita kona-ba kontratu, protesaun espesiál ba labarik, idade ba labarik sira atu halo servisu, no servisu ne'ebé mak kmaan. Iha lei ne'e ko'alia klaru, idade hira to'o hira maka labarik bele halo servisu, ou servisu saida de'it, no servisu ninia todan ne'e oinsá. Ida-ne'e iha lei ne'ebá hakerek. Tanba ne'e mak INDDICA nota katak inan-aman no reprezentante legál sira viola labarik sira-nia direitu no komete esplotasaun ba labarik, tanba inan-aman no reprezentante legál sira uza sira-nia pozisaun superiór ho objetivu obriga labarik menór foti pozisaun responsabilidade, responsabiliza ba ekonomia família ou indivíduu ne'ebé mak sira pertenente ba. Sein tau importánsia ba labarik sira-nia seguransa, direitu ba dezenvolvimentu fíziku no saúde mentál. Ita haree katak, liga ho ida-ne'e, ita haree katak labarik sira barak maka halo servisu kuaze to'o iha kalan, 10 até 11 horas, e liuliu ba labarik feto sira ne'ebé mak iha idade 8, 9, 10, mai to'o 13, 14, 14 ne'e risku tebes ba sira atu monu iha situasaun balun ne'ebé maka bele fó risku boot ba sira, liuliu liga ho violasaun seksuál, no mós ho violasaun fízika sira seluk. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.